pitate šta ćemo ovo. Pa ljudi, uzeo sam od baje policije operu. Znači, bit ću na 24 sata policajac. Ko bude pravio probleme, iće u zatvor. Ostavite like i subscribe. Imate 5 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ako ne ostavi like, doći mi čučučaris u 3:33. Hoće biti malo kakvi lopova. Aj, mali, kakav slučaj. Ljudi, ja hodam ovdje po ome naselju, ima kakvih problema. Znači, ja sam pravi policajac. Aj, evo ljudi, idemo ovdje, nema niko. Ima li? Viđaj mici, jesmo. Sad ću njemu reći da ovdje je ljud zabranio samo djeca, a ne odrasla. Znaš tu? Znaš dakle? Znaš dakle? Čisti Arslane. Ali ovo je samo za djecu, ovo nije za odrasle. Pa znam, ali otkud ti? Pa sjazi! Šta si to obuku? Ideš u zatvor. Kakav zatvor? Pa nisi ti pravi policajac. Ajde vam, ajde ti Pa mamo. gdje me vodiš, Arslane? Ide mi u zatvor. Ulaz unutra, ajde. A ti ćeš i akušti. Gdje si me dovu? Ja već. Gdje si me dovu? Ustav. Je li ovo pravi zatvor? Jes. Ustav. Kuće. Nisam ja skrivio ništa, Ulaz Arslane. unutra. Šta ću unutra? Ljudi moj. Sad ću tu trunci. Arslane, šta radiš ti? Ne radim ja tebi ništa. Šta ću ja izaći odavde? Ma neš, ima tu da ljudi ima da bude od 3 milijun godina. Ne, Arslane, pa moram ja kući ići. Mama će galamti. A neće, a što si igrao na dječjem igralištu? Pa nisam ja znao da je zabranjeno, Arslane, ti moraš me pustiti odavde. A ne može, ne može. O, ljudi, šta da ja sada radim, brete, Arslane, nis me treba u zatvor staviti. Neće ja sad oti tu truni. Oj, Arslane, nemoj, moraš me pustiti odavde. Ljudi, ja ću tek sutra vrati. Arslane! Čut, ne daj da sam pravo. Oj, bre. Ne može, ljudi, ja sad odem na jedne ćevape. Ode poješ ćevapu, da ću ja sutra vrati. Ako budeš slušao, ja ću njega usloboditi. Ajde, čao, ja ješ ćevapu. A ljudi, onaj mali Arslan, on nije normalan, vidjajte ljudi gdje me zaključu u zatvor, ja ne znam kako će ovdje sad biti, ja ne znam kad će on mene pustiti, ljudi, kako. Oj, možda ovdje ima miševa, ljudi, oj, mama. Ali hej, ljudi, ja nisam vidio da on zaključao ova vrata. Možda ja to mogu nekako da provalim, sad ću da probam. Ljudi, pa Arslan je baš glup, nije zaključio vrata kako treba, ljudi. Da vidim ima nešto ovdje, sad kad se vrati da ga sine prebijem. Ima ova lopata, dobro, ovo sine preko leđa kad došne. Sad ćemo ga sačkati ovdje za zida i on kad se vrati, kad ga ja sine savim predalenim preko leđa. Ljudi, ja sam stao ćevapa, nabio sam se spavo. Ajde sad da vidim kako Meca. Gdje si, Meca? Jel ti fin? Meca? Gdje si, ja tebe ne vidim, Meca? Arslani. I smislio Mecu zezen. Ljudi, vidjajte šta sam uradio, on će se praviti pametan da je on neki policajac. Neš se s Mecom sine igrati, pa nije Meca od juče. Ljudi, evo, ako hoćete da vašeg Arslana, da ga pustim iz ovog zatvora, on će biti u zatvoru. Ako hoćete da ga pustim da i dalje snima za vama, za vas ostavite like, sine, ostavite like, subscribe, inače neće više biti Arslana. Otkud ja ovdje? O, ljudi, otkud vi ovdje? Otkud ja ovdje? Otkud vi ovdje? Pa sjećam se. Mene je Meca, ljudi, on je mene prevarao. On je pobjegao i on je mene nekim udario. I on mene izgleda, ja sam dole pao 100% i on mene štrpao ovdje.
Pa zato sam ja ovdje. Aj, ljudi. Aj, ima li šta? Šta je ovo? Aj, ljudi, šta sad? Ostavite like i subscribe. Aj. A šta ću raditi ovdje? Ni svijako ne radi. Oj. Ljudi, ako želite part 2, da se ja izlabudim iz ovoga zatvora, da se osveti Meci, da ga ja njega udarim onom loptom, da ga palicem po leđima, znači, brašno da u njemu ubijem. Ako želite to, ostavite like i subscribe. Imate 10 sekundi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nemojte ljudi ići!